¿Cómo están, gente de YouTube? Hoy voy a subir un nuevo video y hoy voy a mostrarle un video súper emocionante para ustedes, mis suscriptores. Yo hoy traje un regalo que me trajeron hace un mes y no se lo he podido demostrar. Lo que le vengo a decir es que tengo una mascota de 2 meses. Adivinen qué es, pongan en los comentarios qué animal tengo. Denle en pausa a este video y pongan en los comentarios qué tengo. Y acá se los muestro. Tengo una gata de 2 meses. De 2 meses de nacida. Y se llama Ágata. Tiene 2 meses y va a cumplir 3 meses el 13 de este mes. Vea. Así ve. Tiene 3 meses la niña. Vea, acérquese a la cámara, bebé. Acérquese a la cámara. Tiene 3 meses. Va a cumplir 3. Y por el momento no le he puesto collares ni nada de eso. Pues yo creo que le voy a poner collares hoy, creo, sí. Y no pude subir videos en una semana que no tenía cargador para cargar mi celular y a la vez no tenía datos. Mi mamá me quitó la internet por una semana. Entonces, un día de esto yo creo que hacer un video a la mamá de este canal y la gata yo no sé por qué se quiere ir, pero bueno. Póngame en cualquier reto con mi gata o cualquier reto que ustedes quieran. Pues este video solo lo hice para esto, para mostrarles mi nueva mascota, o si no, de pronto puedo subir un video hoy. Pues otro video, 2 videos en un día. Y ya subo otro video entre 3 días o lo que pase el tiempo. Y bueno, suscríbanse a mi canal, dale like y hashtag gata. Y mi gata es hermosa. Dale like por si ella es hermosa. Chao. Nos vemos hasta ahorita.